បបីចំណុចជួយឲ្យទាំងអស់គ្នាអាចកំណត់វាសនាខ្លួនឯងបានណាបាទអឺទាំងអស់គ្នាពួកយើងមើលអ្នកខ្លះកើតមកគឺក្របាទស្ថិតនៅក្នុងគ្រួសារក្រីក្រណាអឺពួកយើងខ្វះទ្រព្យណានេះបាទហើយអឺខ្វះទ្រព្យយើងខ្វះការសិក្សាទៅរៀនបានអឺឋានៈទាបណាអត់មានឱកាសនឹងរៀនដូចគេតែកើតនៅក្នុងតកោអ្នកមានទេហើយអឺពួកយើងគ្រួសារក្រខ្វះការសិក្សាខ្វះទ្រព្យហើយក៏ខ្វះខ្សែដែរបាទអត់មានអឺតំណាក់តំណងល្អមានអ្នកចាំជួយបាទប៉ុន្តែបកមកវិញប្រសិនបើពួកយើងបាទចេះតស៊ូចេះតតាំងជាមួយនឹងវាសនាហ្នឹងអឺស្ថានភាពដែលមានចំពោះយើងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងវាយ៉ាប់ប៉ុន្តែអនាគតបែបណាប្រសិនបើយើងហ៊ានតស៊ូណាប្រសិនបើយើងជំនះគឺយើងនឹងក្លាយទៅជាអ្នកកំណត់វាសនាខ្លួនឯងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកអឺ3ចំណុចសម្រាប់ជួយទាំងអស់គ្នាអឺជាពិសេសអ្នកដែលកំពុងស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពយ៉ាប់ណាបាទយ៉ាប់ហ្នឹងគឺអាចយ៉ាប់ទាំងហេរញ្ញវត្ថុចំណេះដឹងទាំងជំនាញគឺយើងខ្លះខ្ញុំជឿថាមានគ្នាយើងខ្លះប្រហែលជាអត់ដឹងផ្លូវដែលត្រូវធ្វើបែបណាដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរវាសនាខ្លួនឯងណាតែពេលចឹងទៅប្រហែលជាទុកឲ្យអ្នកផ្សេងកំណត់វាសនាអាចមានជាបងប្អូនឬក៏អ្នកខ្លះបន់ព្រះឲ្យជួយអីចឹងណាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ទាញពួកយើងថាវាសនាយើងទោះបីជាយើងកើតមកយ៉ាងម៉េចក៏ដោយគឺយើងនៅតែអាចកាច់ចកោតវាសនានឹងដោយខ្លួនឯងអញ្ចឹងខ្ញុំមាន3ចំណុចសម្រាប់ពួកយើងណាអញ្ចឹងទី1ដើម្បីឲ្យយើងអាចកំណត់វាសនាខ្លួនឯងបានក្រឬក៏មានចេះឬក៏មិនចេះចេះឬក៏ល្ងងរីចម្រើនកម្រិតបានគឺអាស្រ័យនឹងទី1គឺតោះតែយើងចេះគិតឲ្យដូចអ្នកមានបាទពេលយើងឃើញអ្នកមានគឺគាត់មានទ្រព្យហើយគាត់មានអ្វីអ្វីផ្សេងជាច្រើនមែនទែនបាទចាំមកថាវាសនារបស់ពួកគាត់តែគ្នាយើងខ្លះថាមានសំណាងណាបាទគឺដោយសារហេតុអីគឺដោយសារតែគាត់គិតបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងទេយើងដែលអត់ទាន់មានវាសនាដូចអ្នកមានទេត្រូវតែហ៊ានគិតឲ្យដូចអ្នកមានអញ្ចឹងអ្នកមានគឺគិតមិនបាទទី1គឺគេគិតលើដំណោះស្រាយហើយដល់ពេលយើងដែលវាសនាមិនតំណាងណាបាទកើតមកអត់សំណាងហើយយើងអត់ចេះរកវិធីដើម្បីឲ្យយើងគិតឲ្យដូចគេដូចឯងគឺគេគិតលើដំណោះស្រាយហើយដល់ពេលអ្នកផ្សេងទៀតគឺល្អូបាទអញ្ចឹងអ្នកមានគេអត់ល្អូទេជួបបញ្ហាគឺគេរកដំណោះស្រាយហ្នឹងទី1ទី2ភាគច្រើនអ្នកមានឬក៏អ្នកដែលជោគជ័យផ្សេងផ្សេងទៀតហ្នឹងទោះបីជាជួបបញ្ហាជួបរឿងជីវិតមានទុកមានបញ្ហាឬក៏ជួបជាមួយនឹងការរស់ស៊ីខាតយ៉ាងណាក៏ដោយគឺគាត់គិតវិជ្ជមានជានិច្ចបានន័យថាគាត់មានសង្ឃឹមបាទហើយទៅពីអ្នកផ្សេងទៀតអត់ទេជួបបញ្ហាតិចភ័យជួបបញ្ហាតិចប្រំជួនកាលបញ្ហាមិនទាន់កើតឡើងហងប្រំមុនណាចឹងបានន័យថាគិតគឺពោពេញដោយគំនិតអវិជ្ជមានច្រើនបាទអានឹងហើយគឺជាឫសគល់ដែលពួកយើងមិនអាចផ្លាស់ប្ដូរវាសនាខ្លួនឯងបានណាបាទអញ្ចឹងត្រូវតែមានគំនិតគិតឲ្យដូចអ្នកមានហ្នឹងគឺថាបើមិនជោគជ័យទេគឺមិនបោះបង់ដាច់ខាតនេះអាគំនិតបែបហ្នឹងបានយើងអាចឈ្នះជាមួយនឹងស្ថានភាពដែលយើងកំពុងតែយ៉ាប់រាល់ថ្ងៃហ្នឹងបាទទី2ដើម្បីឲ្យយើងអាចមានលទ្ធភាពផ្លាស់ប្ដូរវាសនាខ្លួនឯងបានយើងត្រូវចេះទៅបង្កើតទម្លាប់ល្អល្អរាល់ថ្ងៃបាទឲ្យបានរាល់ខែឲ្យបានរាល់ឆ្នាំប៉ុន្តែសំខាន់ជាងគេគឺរាល់ថ្ងៃទម្លាប់ទូចទូចដូចជាអានណាដូចជាហាត់ប្រាណដូចជាញ៉ាំដូចជាអីអីហ្នឹងអាទូចទូចហ្នឹងគឺជាទម្លាប់ដែលវានឹងបង្កើតឲ្យយើងមានទម្លាប់ធំធំឲ្យយើងមានគំនិតល្អល្អអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងឲ្យយើងមានទម្លាប់ចេះតស៊ូមួយការលំបាកគុំទម្លាប់ហត់ចោលការលំបាកបាទអញ្ចឹងឲ្យតែឃើញការលំបាកគឺយើងត្រូវតែហត់ចោលឃើញទេបាទអញ្ចឹងពួកយើងត្រូវមានទម្លាប់ណាគិតឲ្យដូចអ្នកមានហើយមានទម្លាប់ឲ្យដូចពួកអ្នកមានបាទពួកគាត់ហេតុអីមកជាពួកគាត់មានហេតុអីមកជាវាសនាគាត់វា
miên sầm nắng đặt xa hết ấy bà nẹt lắc cao mà khổ thì bà khổ xa ở sơ chế đằng thì vận tải còn miên tụm lọp an phụ dương mới được ly cái sinh để nhóm thôi video ngày môn chứ còn an sẽ hơi mà tất cả nó phải được còn khó này thế nhé hay thật phải chăng nữa nẹt lại an sẽ hơi chốn cái phụ dương bộ mẫu cùng nết chốn hay à cùng nết nâng hơi để thua ở ca kịch rồi bỏ phụ còn nâng cái đường mòn nhé hay tụm lọp chài cái chẳng đài tụm lọp chài tỏ khnhi thời tình miên tụm lọp chài ở trời ba thời chài lừa với để chăm ba cùng chài từ lừa với để hư ha chài từ lừa với để dưỡng chài đó bị ót lưới á và ấy bị ót phơi ôi à khu có ba dương bị cao á nữa và bị ót bắt đầu nơi cùng đất thay mà đòi dưỡng cả chài bảy nâng cứ dưỡng khó cô đại hài ấy chài từ lừa với để phơi ở trộp dưỡng bị cao nhớ chấn thử bậc cao nó tụm lọp chấn tụm lọp để chia dưỡng chai cho lời sập hơi, nè dưỡng chai lời cả xa xa, dưỡng chai cho lời cả đa mờ bất tê kê, cả thưa đầm nào vì thưa ở bụi dưỡng mờ khơi nơi tự tập hiệp dòng tràn để thưa ở cả cất được bỏ dưỡng vì căn từ rừng mòn, thế chứ bệnh dưỡng hộ play qua cai à vì sna lo lo mà hộ dưỡng ban miền kia dưỡng khám xa xa mà nhóm tha ở đằng play đại thời tới tê cất phải chơi chờ na ba person bảo phụ dương ắt bậc cao đã tầm lọp tôi lọ lọ trên mao tê play đại phụ dương thời tới cứ nơi tầng ngật chân dân ban ắt ắt plư cao tê person bảo dương ắt nom điều bằng plư ca kết rồi bọc luôn ảnh chân thời tầm miên tầm lọp lọ lọ nè thôi rồi ngày ca án ca bồ mô nơi cầm nịch mây thay mây bị kê máu dân tầm lọp lọ nâng mình phơi ở phụ dương đi chầm rạn tị bay trong cầu cứ chân như rosi ban hay chương phổ mũi cho nam hay đại nhóm chia diêm tờ xe à lấy thuê video làm bay cố đại từ mũi cốt cứ khi nhóm chọn khơi xạ cân khơi phụ dương chân hồ si tới làm bay plap đầu việt nam của anh plap đầu việt nam của xã và chân ca chân hồ si cứ chia riêng mũi đỏ thôm mệt tên bạn viêm mệt plap đầu để ta khuôn dương ấy việt nam khuôn dương ấy cứ plap đầu việt nam của xã từng mù hay plap đầu việt nam của xa hơi dương hồ si yu tới viên đồng plap đầu việt nam bật tê chiết tiết nè chẳng á chẳng biết chưa chưa rương môi đầu cha mình tên chẳng nhóm chậm lại pe rằng tràn đồng bay thôi video đồng bay chưa cả đặt tên tới tầng ốc này cro hơi cùng ơi nơi cro tiết cả mà cro hơi cùng ơi ruột nơi cro tiết cùng ơi cro hơi khmien sẽ cam ở phía bắc hay cro hơi ruột nơi nơi không phía ở sân khấm cò hơi vò là bầm pi anh ta cốt tiết cứ ở đây nhưng thời tại ro cái đây sớm mai luôn ai mui ở khơi đây chỉ cô đại chỉ vật đó nè hứ cô đại là không ca chơi nhiều gì nhưng trong bây giờ phụ dương tha nơi lơ lốp ní mình miên à với mình miên ca nghe với đây là o chuyện ca rô si tê nhưng ai tiếp tiếp cho phụ dương khá hồ si thua ca vẽ khai họ pon bàn tay xua tha chớ dưng của bông tài ruộng nơi không đây sầm máy rồi bọn nó nà kề hãy cha tới ở bẹ khai nắng ngày nào để chơi ngôn ấy tới bụi dưng ai cướp cron việt nam luôn ai ban thế và chầm lại cứ bộ bạn nè hãy và sân và bụi dưng tranh tới vịnh dốt dạng mình và vịnh dốt dưng xa lôi mùi kế nè bịa thà vịnh dốt à hãy chẳng tới vịnh dốt mình tên tới cứ việt nam rồi bọn bụi dưng cứ lờ tìm xà phụ dương khơi phụ dương khá vì dục lợi đầy lý dương cơ thể trở nên nhé mẹ nè bà nói cũng play tha visna dương thật là lợi tì xa nè và tì xa cả lắp cư visna dương cư thời chọc nhớ á nhưng bà nhóm tha bà xuân bà dương hồ si vinh nơi bê đại miên bị bắt ấy cả lãng thiện trốn cư visna nâng là lợi đại dương bà này tha bì nà kê đại chê các đau việt nam đời khuôn anh đời rừng mồm cứ dương ai cái chữ cô ai chịu cam khuôn anh bạn nhớ nhớ á bàn tay là không ca vị nhục xem chết cứ việt nam phan phụ dương cứ thật là lời tìm xa nhưng mà nhóm sọc tới nom phụ nữ chân rồi xí bậc cao nơi ai chịu cam đại chia giờ học không ai bậc cao nơi sna đại bậc cao nơi ai chịu cam nắng vi cứ chia mà sinh bằng cả lời bà hay person bà phụ dương chạp mục là bò đời nơi không video môn môn đại nhóm bạn bỏ sai hay nơi không Atabot Business Cambodia chỉ tròn bàn thuê ca chọc sai vì
cùng nó thổ suy lõ lõ mình tên phụ dương chập từ mùi tới cư Việt Nam rồi bỏ phụ dương nâng miền ca pháp đồ khẳng chứng sân không tha thằng ọc nha nâng đăng play bây chùm nói ta mà dạ bây chùm nói khẳng lờ nâng nâng chui thua ơi thằng ọc nha ai cầm nọt Việt Nam đời khuôn anh đời ọt phía Việt Nam nâng khổ xa ọt phía Việt Nam mùi tê và đà tê cư Việt Nam nơi khổ nông đầy thằng ọc nha.